Айтыр. Чагыг. Тываларымга, Тывамның үре-будазынга арыннаан шүлүүм. Бурунгу өгбелериңерниң ханы, дери, соксузу сиңген чуртуңарны бурган буян наазап, сурап колданза-даа бербегер. Бук өлүм оштап, коргудуп хоюза-даа, даг-багар бузуттар көөрэтки чайып, көгүдүп хөлзетсе-даа, үлешпегер багайларгар читкеринен четтинчип. Кызып-кыжанза-даа тоовагар, боттаргар бүрүлзегер-даа, үре-будагарга-ла инчиледип ээлеткер. Бурунгу эже-энелериңерниң ыыдын, ырын, ыызын, чалбарыын чүктээн, бедик Алдай балар шаңнам бээр Тываны турган. Буступ бо делегей эстээже, тывалар аңаа чурттаар, буурулдар бис, чаяакчылар бис, биске ынчалдыр чарлыктап чагыын. Бүгү-ле үелер бис бир демниг, ону сагыын билип алгар, ие чуртувус бистиң тонувус.